Bonsoir, bonsoir, bien-aimés dans le Seigneur. Guten Abend, Geliebte im Herrn. Nous sommes heureux encore de vous retrouver devant vos tablettes ainsi que vos postes téléviseurs. Wir sind froh, wirklich euch erneut vor eure Bildschirme heute Abend zu begegnen. Pour partager avec vous la parole de Dieu. Mit euch wirklich das Wort Gottes zu teilen. Nous vous prions de partager le lien et surtout ne manquez pas de vous abonner sur notre page. Wir bitten euch, den Link zu teilen, aber auch vor allem abonniert, sodass ihr immer Benachrichtigungen bekommt, wenn wir live sind. Nous allons prier pour commencer notre programme. Wir werden beten, unser Programm zu starten. Éternel Dieu des armées, nous te bénissons pour ce soir que tu nous as donné la vie. Herr, unser Gott, wir preisen dich für diesen Abend, wo du uns das Leben geschenkt hast. Nous te confions ce moment afin de nous parler quelque chose qui vient de toi. Wir überlassen dir diese Zeit, damit du zu uns sprichst, etwas, was von dir stammt. Saint-Esprit, dispose-toi pour nous communiquer ce qui vient de toi. Heiliger Geist, sei du verfügbar, uns etwas zu vermitteln, was von dir stammt. Que la parole de ce soir soit la solution pour la vie de quelqu'un. Möge das Wort von heute Abend wirklich die Lösung für das Leben einer Person sein. Soit la guérison et la délivrance de quelqu'un. Sei du die Heilung und die Befreiung von einer Person. Communique-moi, Saint-Esprit, afin que je puisse communiquer aux autres. Vermittle mir etwas, Heiliger Geist, damit ich auch dann etwas den anderen auch vermitteln kann. Merci pour ta disponibilité, Saint-Esprit. Danke für deine Verfügbarkeit, Heiliger Geist. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Merci beaucoup d'être là avec nous. Vielen Dank nochmal, dass ihr mit uns heute Abend da seid. Nous avions commencé un thème qui s'intitule l'impact de la présence de Dieu dans nos vies. Wir hatten bereits ein Thema gestartet, der lautete, der Einfluss der Gegenwart Gottes in unserem Leben. Et aujourd'hui, dans le même lancé, je veux parler en sous-thème les conséquences de la présence de Dieu dans les camps de nos ennemis. Und das heutige Thema ist ein Unterthema von dem Hauptthema, das wir bereits gestartet hatten. Und dieses Unterthema lautet die Folgen der Gegenwart Gottes im Lager unserer Feinde. Notre thème principal que nous avions commencé déjà à parler, c'est l'impact de la présence de Dieu dans nos vies. Also das Thema, das wir bereits gestartet hatten, war der Einfluss der Gegenwart Gottes in unserem Leben. Et aujourd'hui, c'est un point que je tire de ce thème où je vais parler les conséquences de la présence de Dieu dans les camps de nos adversaires. Und das Thema von heute ist ein Unterthema von dem benannten Hauptthema. Und das heutige Unterthema lautet die Folgen der Gegenwart Gottes im Lager unserer Feinde. Nous allons lire dans 1 Samuel le chapitre 5, le verset 1er au verset 6e. Und dafür lesen wir im 1. Samuel Kapitel 5, Vers 1 bis 6. 1 Samuel chapitre 5, le verset 1er à 6. 1. Samuel Kapitel 5, Vers 1 bis 6. Je lis au nom de Jésus. Liest im Namen de Jesu. Les Philistins prirent l'arche de Dieu et ils le transportèrent de Bénézer à Astor. Après s'être s'emparés de l'arche de Dieu, les Philistins la firent entrer dans la maison de Dagon et la placèrent à côté de Dagon. Le lendemain, les Astodiens qui s'étaient levés de bon matin trouvèrent Dagon étendu la face contre terre devant l'arche de l'Éternel. Il prit Dagon et le remit à sa place. Le lendemain encore, s'étant levé de bon matin, il trouvait Dagon étendu la face contre terre devant l'arche de l'Éternel. La tête de Dagon et ses deux mains étaient abattues sur le sel, et il ne lui restait que le tronc. C'est pourquoi, jusqu'à ce jour, les prêtres de Dagon et tous ceux qui entrent dans la maison de Dagon à Astot ne marchent point sur le sel. La main de l'Éternel s'apaisantit sur les Astodiens
et il mit la désolation parmi eux. Et il les a frappa d'hémorroïdes à Ashdod et dans son territoire. 1. Samuel Kapitel 5, Vers 1 bis 6. Ich lese vor. Die Philister aber hatten die Lade Gottes genommen und sie von Ebenezer nach Asdod gebracht. Und die Philister nahmen die Lade Gottes und brachten sie in das Haus Dagons und stellten sie neben Dagon. Als aber die Asdoditer am folgenden Morgen früh auferstanden, siehe, da lag Dagon auf seinem Angesicht auf der Erde vor der Lade des Herrn. Da nahmen sie den Dagon und stellten ihn wieder an seinem Platz. Als sie aber am folgenden Morgen früh aufstanden, siehe, da lag Dagon auf seinem Angesicht auf der Erde vor der Lade des Herrn. Aber der Kopf Dagons und seine beiden Hände lagen abgehauen auf der Schwelle, nur der Rumpf Dagons war von ihm übrig geblieben. Darum treten die Priester Dagons und alle, die in den Tempel Dagons gehen, nicht auf die Schwelle Dagons in Asdod bis zu diesem Tag. Gloire à Dieu. Der Herr sei gepriesen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Les conséquences de la présence de Dieu dans les cas de nos ennemis. Die Folgen der Gegenwart Gottes im Lager unserer Feinde. Bien-aimés, dans ce texte, comme nous l'avions dit dernièrement, Israël était en guerre avec les Philistins. Geliebte, in diesem Text, wie wir vor kurzem gesagt hatten, Israel war im Kampf gegen seine Feinde, die Philister. Nous avions parlé de ça dans notre prédication précédente. Darüber haben wir in der vorigen Predigt gesprochen. Et la Bible dit que l'Éternel avait lâché ou laissé son peuple. C'est comme ça que le Philistin avait rapporté la guerre. Und die Bibel berichtete, dass der Herr sein Volk nicht unterstützt hatte und so hatten die Philister die Überhand auf sein Volk. La raison était que Israël ne marchait plus selon la volonté de Dieu. Und der Hintergrund dafür war, dass Israel nicht mehr nach dem Willen Gottes wandelte. Et si nous voulons vraiment vivre l'impact, l'influence de la présence de Dieu dans nos vies, nous devons marcher en relation, en communion avec le Seigneur. Wenn wir tatsächlich aber wirklich den Einfluss Gottes in unserem Leben erleben wollen, dann müssen wir wirklich in tiefe Beziehung, Gemeinschaft mit dem Herrn wandeln. C'est comme ça que la Bible dit que après que Israël y était battu par les Philistins, ils ont pris l'arche de l'Éternel. Und so haben wir auch erfahren, dass nachdem die Philister Israel geschlagen hatten, haben sie einfach die Lade des Herrn mitgenommen. Oh, l'arche était la représentation divine. Und die Lade war einfach das stellvertretend für die Gegenwart, die göttliche Gegenwart. L'arche était la représentation de Dieu d'Israël. Die Lade war einfach stellvertretend für die göttliche, also für die Vertretung des Gottes Israels. La Bible dit que les Philistins, ils ont pris l'arche, ils sont allés avec l'arche dans le temple de leur Dieu qui s'appelait Dagon. Die Bibel lässt uns wissen, dass sie die Lade nahmen und brachten es zu ihrem Tempel, der Tempel ihres Gottes namens Dagons. Ils ont pris l'arche, ils ont placé à côté de Dagon. Sie brachten die Lade in der Nähe von Dagon. C'est comme ça que le lendemain, les prêtres, ils sont allés pour rendre visite à leur Dieu. Ils ont trouvé que Dagon était étalé au sol. Und so am nächsten Tag gingen die Priester, um ihren Gott zu besuchen und stellten einfach fest, dass ihr Gott auf dem Boden lag. Il était étalé au sol devant l'arche de l'Éternel. Lag einfach flach vor der Lade des Herrn. Ils ont pris encore Dagon, ils ont bien arrangé. Sie hebten den Dagon wieder auf und stellten ihn richtig wieder. En passant, peut-être c'était le vent ou quelque chose qui a bousculé. C'est comme ça qu'ils ont encore arrangé.
und dachten, vielleicht war das doch der Wind oder irgendwas hatte ihn einfach gestoßen. Deswegen haben sie ihn richtig aufgestellt. Et la Bible dit le lendemain, quand ils sont venus, ils sont retrouvés, Dagon encore étalé au sol, mais pas seulement étalé, sa tête était coupée et ses deux mains décapitées. La tête décapitée et ses deux mains étaient découpées. Und so kamen sie am darauffolgenden Tag und stellten fest, dass Dagon wieder auf dem Boden lag, aber nicht nur das. Sein Kopf war abgehauen und auch die Hände, also einfach nur sein Rumpf blieb übrig. Et c'est comme ça qu'ils ont compris que non, ça ce n'est pas un phénomène normal. Und so haben sie begriffen, dass es nicht normal war, was geschehen war. Et c'est comme ça que la Bible dit après cela, la main de l'Éternel s'appesantissait sur eux. Und so lass uns die Bibel berichten, dass danach war die Hand Gottes wirklich über dieses Volk schwer. Ils étaient frappés, toute le territoire de Dagon ou des Ashdodiens étaient frappés par l'Éternel. Die waren wirklich von dem Herrn bestraft, das ganze Land von den Asdoditer. Ils ont eu des conséquences à tel point que le prêtre a eu le hémorroïde. Das war so schlimm, dass sogar Priester Hämorrhoides hatten. Qu'est-ce que je veux dire par là? Was will ich dadurch sagen? Les conséquences de la présence de Dieu dans les camps de nos ennemis. Die Folgen der Gegenwart Gottes im Lager unserer Feinde. L'arche était la représentation de Dieu d'Israël. Die Lade war stellvertretend für die Gegenwart des Gott Israels. Et normalement, l'arche ne devait même pas être transportée par le Philistin. Und normalerweise sollte diese Lade noch nicht mal von den Philistern mitgenommen werden. Parce que dans le sacerdoce, il y avait des personnes ou des hommes qui étaient établis dans la sacrificature, qui avaient l'ordre de porter l'arche. Denn normalerweise in der Priesterschaft war es so angeordnet, dass es bestimmte Personen waren, die einfach das Erlaubnis hatten, die Lade zu tragen. Même en Israël, ce n'est pas tout le monde qui avait l'habilité de porter l'arche. Sogar in Israel durfte es nicht irgendwen einfach so die Lade tragen. Et lorsque maintenant les Philistins, ils ont vaincu le peuple de Dieu, und jetzt, als die Philister die Lade Gottes mitnahmen, ils étaient tellement contents de leur victoire contre le peuple de Dieu. Sie waren so froh über ihren Sieg gegen den Volk Gottes. Mais il y a quelque chose que je voulais dire. Aber ich möchte etwas sagen. L'arche était la représentation de Dieu. Die Lade war das Sinnbild von Gott. Mais Dieu n'habitait pas dans l'arche. Aber Gott wohnte nicht in dieser Lade bei. Car la Bible dit dans Actes chapitre 7, le verset 48. Denn die Bibel sagt in Apostelgeschichte Kapitel 7, Vers 48. Mais le Très-Haut n'habite pas dans des maisons faites par d'hommes. Denn der Herr wohnt nicht in Häusern, die von Menschenhänden gebaut wurden. Oh, l'arche, c'est l'œuvre de Dieu, mais qui a été fait par les hommes. Und die Lade war tatsächlich zwar das Werk Gottes, die aber von Menschenhänden irgendwie hergestellt war. Dire que lorsque le peuple portait l'arche, il portait l'Éternel, c'est faux. Also zu sagen, dass wenn das Volk die Lade trug, dass sie dann dem Herrn trugen, das stimmt einfach. Parce que l'arche était la représentation de Dieu. Denn die Lade war nur sinnbildlich für die Gegenwart Gottes. Mais Dieu est esprit. Und Gott ist Geist. Dieu peut seulement habiter dans le corps qui est toi et moi. Gott kann nur in einem Körper wohnen, der du und ich ist. Mais dans l'arche, c'était la manifestation de Dieu. Aber in der Lade war es einfach die Verwirklichung Gottes. Alors les Philistins disent que bon, c'est l'arche ici qui fait la victoire de ce peuple. Alors comme nous avons vécu ce peuple, nous devons maintenant prendre cette arche afin de finir leur force. Und die Philister dachten sich, das ist diese Lade, die einfach den Sieg, die Kraft dieses Volkes macht.
Da müssen wir einfach die Lade mitnehmen, dann haben wir diese Kraft auf unserer Seite. Mais ils avaient oublié un petit détail. Aber sie vergaßen dabei ein wichtiges Detail. Même dans le chèque, l'Éternel a une mission qu'il peut accomplir dans la vie des enfants de Dieu. Auch im Misserfolg hat der Herr ein Ziel, das erreichen kann im Leben der Même Kinder dans Gottes. tes échecs, l'Éternel a une mission qu'il veut atteindre. Auch in deinen Misserfolgen hat der Herr einfach ein Ziel, das erreichen möchte. Donc celui qui se réjouit pour ton échec, il verra ce que Dieu va faire après. Amen. Also derjenige, der sich erfreut über deine Misserfolge, der wird einfach sich wundern, was der Herr daraus machen wird. Ils étaient dans la fête, nous avons vécu ce peuple. Sie freuten sich, oh, wir haben dieses Volk gesiegt. En quelque sorte, même leur Dieu, nous l'avons vécu. Also das würde heißen, sogar ihren Gott haben wir geschlagen. Or, ils ne savaient pas le seul moyen pour que l'Arche se retrouve dans leur milieu ou dans les camps de Philistins, c'était le chèque de ce peuple. Aber sie vergaßen dabei, dass der einzige Mittelweg, damit die Lade des Herrn sich sich in ihrem Lager befindet, war einfach nur, dass das Volk den Misserfolg erleidet. Il n'y avait pas une autre possibilité pour que l'arche entre dans la maison de Dagon. Il a fallu que Israël puisse échouer, puisse perdre la guerre, afin que l'arche se retrouve dans la maison de Dagon. Es gab keinen anderen Weg, damit die Lade des Herrn sich im Haus, im Tempel Dagon sich befindet. Dafür müsste das Volk einfach den Misserfolg erleben, dass einfach den Krieg verliert, damit die Lade dahin gebracht wird. Amen. Amen. C'est comme ça qu'ils ont pris l'arche. Und so nahmen sie die Lade Et mit. Israël pleurait. Und Israel weint. Et ils ont pris l'arche, ils ont amené dans la maison de Dagon. Sie nahmen die Lade und brachten es im Tempel von Dagon. Alors, qu'est-ce qu'ils ont fait? Und was machten sie dann? Pour eux, amener l'arche dans la maison de Dagon était honorer leur Dieu. Und für sie, die Lade ins Haus Dagon mitzubringen, war einfach ihren Gott zu verehren. Ils ne savaient pas que leur victoire, ce n'était pas Dagon qui les a donné, ce n'est même pas leur force qui a donné leur victoire, mais c'est Dieu qui les a donné la victoire. Sie wussten dabei nicht, dass es weder ihren Gott Dagon, der denen den Sieg gab, noch ihre eigenen Kräfte, sondern Gott selbst, der Gott Israels, der es erlaubt hatte. Si ils savaient, ils devaient commencer à adorer le Dieu d'Israël. Wenn sie das gewusst hätten, hätten sie stattdessen angefangen, den Gott Israels anzubeten. Mais ils prennent l'arche, ils peuvent mettre dans la maison de Dagon, en quelque sorte pour dire à Dagon que c'est toi qui nous as donné la victoire. Voilà, nous te livrons le Dieu d'Israël. Und stattdessen, sie nehmen die Lade und sagen, oh Herr, unser Gott Dagon, da du uns den Sieg gegeben hast, jetzt, wir geben dir unser Opfer, der Gott Israel, diese Lade, nimm es. Oh, ils ne savaient pas à ce moment-là, ils accomplissaient la mission de Dieu sans le savoir. Aber dabei wussten sie nicht, dass sie das Ziel Gottes erfüllten. Unbewusst. Je prie pour toi. Ich bete für dich. Même tes ennemis vont t'amener à accomplir la mission de Dieu. Amen. Auch deine Feinde werden dich dazu bringen, das Ziel Gottes in deinem Leben zu erreichen. Le fait de prendre l'arche et même dans le mettre dans la maison de Dagon, c'était accomplir la mission de Dieu. Also, dass sie selbst die Laden mitgenommen haben, in den Tempel Dagon gebracht haben, das war einfach das Ziel Gottes zu erfüllen. Donc, lorsque la présence de Dieu se retrouve dans les camps de nos ennemis, c'est pour accomplir un but. Also, wenn die Lade Gottes sich im Lager unserer Feinde sich befindet, dann hat es einen Zweck. À ce moment-là, le combat a changé la dimension. Von dem Zeitpunkt an hatte einfach der Kampf die Ebene gewechselt. Ce n'était plus le combat entre peuples, mais c'est devenu le combat de Dieu. Das war nicht mehr der Kampf gegen Menschen oder Völker, sondern ein Kampf gegen Götter. Bien-aimés, nous sommes dans la génération où nous sommes dans des combats de Dieu. Si ton Dieu est puissant, c'est lui qui va vaincre. Si c'est le diable, c'est lui qui va vaincre.
Geliebte, wir sind wirklich zu einer Zeitwende, wo wir wirklich, soll sehen, welcher Gott ist mächtig. Wenn es dein Gott ist, der mächtig ist, dann wird er siegen. C'est le combat de Dieu, c'était maintenant, ce n'était plus le combat des peuples. Das ist jetzt ein Kampf gegen Götter und nicht mehr gegen Völker. Oh, personne ne peut combattre Dieu. Und niemand kann Gott besiegen. Je vais parler un peu les erreurs les erreurs que les Philistins ont commis à travers ces combats. Ich möchte ein paar Fehler benennen, die Philister in diesem Kampf gemacht haben. Les Philistins ont mis Lâche à côté de Dagon. Also nach dem Kampf haben die Philister den Fehler gemacht, dass sie die Lade in der Nähe von Dagon gestellt haben. Le combat de divinité. Das heißt, es wurde zu einem göttlichen Kampf. Les Philistins croyaient, die Philister glaubten, comme Israël avait perdu le combat, da Israel den Kampf verloren hatte, comme Israël était battu par le Philistin, da Israel gesiegt wurde von den Philistern, cela veut dire que leur Dieu aussi avait perdu. Dann würde es heißen, dass ihren Gott auch verloren hat. Là où tu échoues, ton Dieu n'échoue jamais. Da wo du Misserfolg hast, wird dein Gott niemals besiegt werden. Là où tu as eu la défaite, ne dis pas que Dieu a échoué. Da wo du durchgefallen bist, sag bitte niemals, dass Gott auch durchgefallen Dieu ist. n'échoue jamais. Gott fällt niemals durch. C'est toi qui échoues. Nur du kannst Et manchmal comme Dieu durchfallen. n'échoue pas, Und da Gott niemals durchfällt, relève-toi avec Dieu. steh wieder auf mit deinem Gott, Parce qu'il est toujours avec toi. weil er immer noch mit dir Donc, ist. ce qu'il pensait, Also was sie dachten, comme Israël a perdu, da Israel verloren hat, cela veut dire leur Dieu est faible. dann ist deren Gott auch schwach. Or, ce qu'ils oubliaient, c'est quoi? Aber was sie vergaßen war, Ce n'est pas Israël qui combattait pour Dieu, es war nicht Israel, der für Gott kämpfte, mais c'est Dieu qui combattait pour Israël. sondern Gott war derjenige, der für Israel kämpfte. Hein? Le Philistin croyait que c'est Israël qui combattait pour Dieu, mais or c'est Dieu qui combattait pour Israël. Also die Philister dachten, dass die Israeliten waren diejenigen, die für Gott kämpften, aber es war eher andersrum. Ça, c'était le premier erreur qu'ils avaient fait. Das war ihr erster Fehler. Le deuxième erreur, Und zweiter Fehler, prendre l'arche. dass sie die Lade nahmen. Ils devaient se limiter seulement dans leur victoire et rentrer chez eux tranquillement. Normalerweise hätten sie nach ihrem Sieg einfach nach Hause gehen sollen. Mais ils ont pris l'arche, aller avec l'arche chez eux. Aber sie nahmen die Lade und nahmen es mit nach Hause. Et ils croyaient que c'est Israël qui va venir délivrer l'arche. C'est Israël qui va venir chercher l'arche chez eux. Und sie glaubten, ja, Israel ist derjenige, der wieder aufstehen soll, sich auf den Weg machen, um die Lade zu holen. Oh, l'arche se défend seule. Sie vergaßen aber, dass die Lade sich selbst verteidigt. Dieu n'a pas besoin de ton aide pour délivrer un peuple. Gott braucht nicht deine Hilfe, um ein Volk zu befreien. Il est le Dieu tout-puissant. Amen. Der ist der allmächtige Gott. Il est le Dieu fort à jamais. Der ist der Gott, der kräftig und stark ist ewiglich. Les Philistins, en prenant l'arche, ils ont tendu une piège. Die Philister, als sie die Lade mitnahmen, hatten sie eine Falle gestellt. Ils ont tendu un piège, ils savaient que non, ces peuples-là, comme ils comptent souvent sur l'arche, ils vont venir chercher l'arche ici. Das war eine Falle, die sie für die Israeliten gestellt hatten, denn die wussten, dass dieses Volk braucht immer seine Lade, die werden bestimmt kommen, um es zu holen. Oh, ils ne savaient pas Aber sie que vergaßen, l'arche était différent de Dieu de Dagon. dass die Lade anders war wie der Gott Dagons. Le Dagon n'avait pas la vie, Der Dagon lebte, er hatte kein Leben mais in l'arche sich. avait la vie. Aber die Lade hatte Leben in Comme sich. l'arche avait la vie, Und da es Leben in der Lade l'arche gab, n'avait pas besoin d'aide de peuple pour rentrer chez lui. brauchte es keine Hilfe vom Volk, um zurück nach Hause zu gehen. Je prie pour toi. Ich bete für dich. Tout ce que tes ennemis ont pris de toi,
alles, was deine Feinde von dir mitgenommen haben, tout ce que tes ennemis ont volé chez toi, alles, was deine Feinde bei dir gestohlen tu ne vas haben, pas forcer, ça va rentrer seul. du wirst dich nicht bemühen, es wird alleine Le zurückkehren. jour qu'ils ont décidé de remettre l'âge, An den Tag, wo sie sich entschieden hatten, die Lade le peuple israélite zurückzubringen, ne sont pas venus pour combattre. war das israelische Volk nicht gekommen, um sie zu bekämpfen. Mais les conséquences qu'ils avaient subies, Aber die Folgen daraus, dass sie die Lade mitgenommen hatten, ils ont vu que le seul moyen pour survivre, il faut restaurer l'arche de l'Éternel. hatten sie einfach verstanden, dass der einzige Weg, um wirklich zu überleben, war, die Lade zurückzugeben. Ma prière pour toi, Mein Leben mein que ce Gebet que für tes dich, ennemis vont subir à travers ce programme, dass was deine Feinde durch dieses Programm erleben werden, ils seront obligés de remettre tout ce qu'ils ont pris dans ta vie. Amen, werden die dazu gezwungen werden, alles zurückzugeben, was sie in deinem Leben gestohlen haben. Troisième erreur, Und dritter Fehler, mettre l'arche dans la maison de Dagon. einfach die Lade in dem Haus, im Tempel von Dagon zu stellen. Mettre l'arche à côté de Dagon, Dass man die Lade in der Nähe von Dagon stellt, pour eux c'était comparer Dagon avec leur Dieu. war einfach für sie ein Vergleich zu machen mit, von Dagon und ihren, also von der Lade und ihren Gott Dagon. Donc ils voyaient que leur Dieu était égal à notre Dieu. Also sie hatten den Eindruck, ja, unser Gott ist dem Gott der Israeliten, also die Lade, gleich. Et voilà pourquoi le Dieu d'Israël qui était représenté par l'arche devait faire la différence. Und deswegen, der Gott Israels, der sinnbildlich dargestellt war durch die Lade, müsste den Unterschied machen. Il est temps maintenant dans ta vie Jetzt ist die Zeit gekommen in deinem Leben, que ton Dieu puisse commencer à faire la différence. dass dein Gott von nun an den Unterschied macht, Pour que ceux qui doutent de toi, damit diejenigen, die von dir zweifeln, ceux qui doutent de ton Dieu, die von deinem Gott zweifeln, la Bible dit dans Malachie, die Bibel sagt in Malachi, vous verrez de nouveau la différence entre ceux qui me servent et ceux qui ne me le servent pas. ihr werdet den Unterschied feststellen zwischen denjenigen, die mir dienen und diejenigen, die es nicht D'abord, tun. ils ont vu qu'ils ont transporté l'arche sans problème. Ja, die hatten einfach festgestellt, naja, die Lade haben wir problemlos mitgenommen. Ils ont vu vraiment que c'est Dieu ici que les Égyptiens, qui ont vécu les Égyptiens, il est faible. Ja, sie sagten sich, naja, dieser Gott, der die Ägypter geschlagen hatte, der ist so schwach. Le silence de Dieu dans les camps de tes ennemis ne suffit, ne montre pas qu'ils seront impunis. Die Stille deines Gott wirklich im Lager deiner Feinde bedeutet aber nicht, dass sie unbestraft davon kommen werden. Parce que l'arche ne réagissait pas à ce moment-là. Denn zu dem Zeitpunkt, wo sie auf dem Weg waren zum Tempel, hat die Lade nicht reagiert. Or, ce silence-là ne montre pas que Dieu était faible. Aber diese Stille bedeutete nicht, dass Gott schwach war. Le silence de Dieu dans ta vie ne montre pas que Dieu t'a abandonné ou ton Dieu est faible. Entschuldigung. Die Stille Gottes in deinem Leben oder in deinen Umständen bedeutet nicht, dass Gott dich verlassen hat oder schwach ist. Mais l'arche a fait la différence. Aber die Lade machte den Unterschied. Mettre l'arche à côté de Dagon pour eux, c'était l'égalité. Comme je dis que non, les deux dieux sont égaux. D'avance même pour eux, Dagon était plus élevé. Also die Lade in der Nähe von Dagon zu stellen, war einfach sie zu vergleichen. Naja, die sind doch gleich. Und sowieso, Dagon war sogar noch höher als die Lade. Et ils croyaient humilier le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Israël. Sie glaubten dadurch, den Gott Abrahams, den Gott Israels zu demütigen. Et la Bible dit ceci. Und die Bibel sagt Folgendes. Le lendemain, Am nächsten Tag ils sont venus rendre visite à leur Dieu. kamen sie, um ihren Gott zu besuchen. Mais Dagon lui-même, il a dit, Und Dagon selbst sagte, les gens ici m'ont cherché le problème. diese Leute haben mir Probleme Ils gebracht. croient que moi, je suis égal de cette arche.
Die glauben, dass ich diese Lade gleichwertig bin. Ils croient que moi, je peux résister devant ce Dieu vivant. Die glauben, dass ich einfach überstehen kann vor diesem lebendigen Gott. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, c'est comme ça que Dagon s'est étalé au sol, il s'est abaissé lui-même. dass genau hatte sich Dagon einfach niedergelegt, selbst auf dem Boden. Il a dit que je ne mérite pas. Er sagte, ich bin nicht würdig. C'est toi qui as reçu le nom Du hast den Namen empfangen au-dessus de Dagon, über Dagon, au-dessus de toute divinité. über alle Göttlichkeiten. Voilà pourquoi je m'humilie devant toi. Daher demütige ich mich vor dir. Et ils sont venus le lendemain. Und sie kamen am nächsten Et ils Morgen. n'avaient pas tiré la leçon. Sie hatten nicht die Lehre Je dis daraus que genommen. maintenant, Daher sage ich toute jetzt, divinité qui résiste dans ta vie, dans ta famille, alle Göttlichkeiten, die bisher hartnäckig war in deiner Familie, in deinem Leben, à cause de la présence de Dieu dans ta vie, wegen der Gegenwart Gottes in deinem Leben, que ces divinités tombent. Amen, werden diese Göttlichkeiten jetzt niederfallen. Dagon était tombé. Dagon war niedergefallen. Le Dieu en bois s'est humilié devant l'Éternel. Der Gott aus Holz hat sich vor dem Herrn Combien plus gedemütigt. forte raison les gens qui ont des genoux qui peuvent s'abaisser facilement que Dagon. Und wie viel mehr diejenigen, die Knien haben, die sich noch leichter niederlegen können als Dagon. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt, ils voulaient encore persister. die wollten noch hartnäckiger Ils ont sein. encore soulevé Dagon. Und sie haben den Dagon Et le aufgehoben. lendemain, Und am nächsten ils Tag viennent trouver alors Dagon décapité, neutralisé. fanden sie einfach den Dagon, der zerschlagen war. C'était ça la mission de Dieu. Das war das Ziel Gottes. De détruire la divinité, d'humilier les dieux de Philistins. Humilier les dieux de Philistins. Einfach die Göttlichkeit von den Philister einfach zu Schande zu bringen. C'est comme ça qu'ils ont vécu des conséquences. Und so haben sie auch Folgen daraus bekommen. Bien-aimés de Dieu, Geliebte Gottes, lorsque la présence de Dieu se retrouve dans les cas de nos ennemis, wenn die Gegenwart Gottes sich im Lager unserer Feinde sich ce n'est befindet, pas pour leur bénir, ist es nicht, um sie zu mais segnen, c'est pour leur juger. sondern um sie zu richten. Nous allons lire dans Juge le chapitre 16, Lass uns dafür in Richter Kapitel 16 à lesen. partir du verset 25 à 28. Ab Vers 25 bis 28. Juge chapitre 16, Richter Kapitel 16, le verset 25 à 28. Vers 25 bis 28. La Bible dit ceci. Da sagt die Bibel folgendes. Juge chapitre 16, le verset 25 à 28. Richter Kapitel 16, Vers 25 bis 28. Dans la joie de leur cœur, ils dirent qu'on appelle Samson et qu'il nous divertisse. Ils firent sortir Samson de la prison et il joua devant eux. Ils le placèrent entre les colonnes. Et Samson dit au jeune homme qui le tenait par la main, laisse-moi enfin que je puisse toucher les colonnes sur lesquelles repose la maison et m'appuyer contre elle. La maison était remplie d'hommes et de femmes. Tous les princes de Philistins étaient là. Et il y avait sur le toit environ 3000 personnes, hommes et femmes, qui regardaient Samson jouer. Alors Samson invoqua l'Éternel et dit, Seigneur Éternel, souviens-toi de moi. Je te prie, ô Dieu, donne-moi de la force seulement cette fois et que d'un seul coup je tire vengeance des Philistins pour mes deux yeux. Richter Kapitel 16, Vers 25 bis 28. Als nun ihr Herz gute Dinge war, sprachen sie, ruf den Simson, damit er vor uns spiele. Da riefen sie den Simson aus dem Gefängnis, und er spielte vor ihnen. Und sie stellten ihn zwischen die Säulen. Simson aber sprach zu dem Burschen,
der ihn an der Hand hielt. Lass mich los, damit ich die Säulen, auf denen das Haus ruht, anrühren und mich daran lehnen kann. Das Haus aber war voll von Männern und Frauen. Auch waren alle Fürsten der Philister dort und auf dem Dach etwa 3000 Männer und Frauen, die zusahen, wie Simson spielte. Simson aber rief den Herrn an und sprach: Mein Herr, Herr, gedenke doch an mich und stärke mich doch. O Gott, nur dieses Mal noch, damit ich mich an den Philister mit einem Mal für meine beiden Augen rächen kann. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Je dis que lorsque la présence de Dieu se retrouve au camp de nos ennemis c'est pour les juger. Ich habe gesagt, die Gegenwart Gottes befindet sich im Lager unserer Feinde allein mit dem Grund, sie zu richten. Philistin était un oint de Dieu. Pardon? Pardon, Samson était un oint de Dieu. Simson war ein Gesalbter Gottes. Et c'est comme ça que Samson s'est retrouvé dans les camps de Philistins liés et même les yeux percés. Und so befand sich Simson im Lager der Philister, gebunden und sogar die Augen zerstochen. Ne te réjouis pas quand quelqu'un tombe. Erfreue dich nicht bitte, wenn jemand gefallen ist. Ne te réjouis pas quand un oint de Dieu tombe. Erfreue dich nicht, wenn ein Gesalbter Gottes gefallen ist. Il y a les gens qui attendent seulement que tu tombes, qui commencent à danser et fêter. Es gibt wirklich nur Leute, die darauf warten, dass du fällst, damit sie anfangen zu tanzen und zu feiern. La Bible dit ne touchez pas à mes oints. Die Bibel sagt, berühre nicht meine Gesalbten. La Bible dit, Die Bibel sagt, c'était le grand jour pour le Philistin d'offrir le sacrifice à leur Dieu Dagon. dass es der große Tag war für die Philister, ein Opfer ihren Gott Dagon zu opfern. Et là, ils avaient un prisonnier qui s'appelait Samson. Und da hatten sie einen Gefangenen benannt Simson. Dans leur joie, in ihrer Freude, comme ils étaient dans leur temple de Dagon, ils venaient pour offrir le sacrifice, ils dansaient, ils étaient tellement dans la joie. Also sie waren so in großer Freude, sie kamen und tanzen, ihre Opfergaben zu bringen. Dans leur folie, ils ont demandé que Samson vienne vienne là-bas pour leur donner un peu la joie, vienne faire le spectacle. Und in ihrer Torheit haben sie gesagt, ja, der Simson soll doch kommen, etwas spielen, ne, die einfach erfreuen. Nous voulons un divertissement particulier aujourd'hui. Es soll was Besonderes für uns heute vormachen. Alors prenez l'aveugle là, qu'il vient ici danser pour nous. Bring doch diesen Blinden, damit vor uns hier tanzen soll. Mais il y a une grosse erreur que les Philistins avaient fait. Aber es gab einen großen Fehler, das die Philister machten. Parce que la force de Samson n'était pas sur ses yeux. Denn die Kraft von Simson lag nicht in seinen Augen. Mais la force de Samson se reposait sur ses cheveux. Aber seine Kraft war in seine Haare. Alors, tandis que les yeux étaient percés, mais ses cheveux repoussaient déjà. Seine Augen waren zwar gestochen worden, aber die Haare, die geschnitten waren, fingen wieder an zu wachsen. Oh, Dieu ne se repent pas de ses dons. Und Gott bereue nicht seine Gaben, die er schon Et gegeben Samson hat. aussi ignorait cela. Und das wusste Simson auch. Tandis que ses cheveux repoussaient, l'onction repoussait aussi. Während seine Haare wieder wuchsen, dann die Salbung, die auf ihn war, erweckte sich wieder. Or, Samson représentait la présence de Dieu au milieu des Philistins. Und Simson war wirklich stellvertretend für die Gegenwart Gottes inmitten im Lager der Philister. Il dit que non, Dagon nous a donné la victoire sur lui. Sie sagten, oh ja, Dagon hat uns den Sieg über ihn gegeben. Nous voulons jouer avec lui. Da wollen wir mit ihm spielen. C'est comme ça qu'ils ont pris Samson venir avec lui dans leur temple. Und so nahmen sie Simson mit in ihren Tempel. Alors la Bible dit, Und die Bibel sagt, c'est comme ça que Samson a demandé au jeune homme qui le tenait de l'amener là où il y a les deux colonnes du temple.
So sagte Simson zu dem jungen Mann, der ihn an der Hand hielt, bitte bring mich zu den Säulen im Tempel, pour s'appuyer. mich nur anzulehnen. Non, pour que je puisse bien vous divertir. Also damit ich euch wirklich etwas euch Schönes Oh, je vorstellen dis à kann. quelqu'un ce soir. Oh, ich sage zu jemandem heute Abend. Oh, la fête de tes ennemis va changer en deuil. Amen. Wirklich die Freude, deine Feinde werden sich in Trauer umwandeln. Et ils croyaient que Samson est là pour les accompagner dans leur fête. Ils croyaient que Samson est là pour vraiment les divertir. Sie glaubten, dass Simson da war, wirklich sie zu begleiten, ihnen etwas vorzuspielen in ihrer Feier. Ils ont trop fêté pour ton échec. Sie haben schon zu lang gefeiert für deine Misserfolge. Il est temps maintenant Jetzt ist die Zeit que le gekommen, jugement de Dieu puisse les attraper. dass der Urteil Gottes sie wirklich fassen kann. La Bible dit, tandis que Samson est arrivé là où il y avait le colonne de temple, Die Bibel sagt, als Samson angekommen war, da wo die Säulen des Tempels waren, il avait déjà les cheveux die Haare waren schon gewachsen et la puissance de Dieu. und die Kraft Gottes. Il a dit, Seigneur, souviens-toi de moi. Der sagte, Herr, erinnere dich an mich. Oh bien-aimé, Oh, Geliebte, quel que soit l'état que tu te retrouves, ne ferme pas ta bouche, parle devant Dieu. egal in welcher Lage auch immer du dich befindest, du musst deinen Mund vor dem Herrn öffnen und sprechen. Et le Seigneur se souviendra de toi. Und der Herr wird sich an dich gedenken. C'est comme ça qu'il s'est appuyé sur le colonne. Und so lehnte er sich an die Säulen Il a secoué. und schüttelte sie. Et la puissance de Dieu qui était en lui Und die Kraft Gottes, die Macht Gottes, die in ihm war, a seulement ravagé les colonnes et le temple s'est effondré. und brachte es dazu, dass alle Säulen wirklich runterfielen und der Tempel war am Boden. La Bible dit en un jour, Die Bibel sagt, an einem Tag, Samson a tué plus de Philistins que durant sa carrière. dass der Simson mehr Philister ermordet hatte, als zuvor in seinem ganzen Leben. Donc quand il avait encore ses yeux, quand il était encore en forme, il avait tué moins de Philistins par rapport à ce jour-là qu'il était déjà, qu'on pouvait dire, handicapé. Das heißt, als er noch seine Augen hatte, noch die Kraft und alles, hatte er weniger Philisten getötet, als jetzt, wo er eigentlich gelähmt war, wenn man so sagen kann. Tandis que le Philistin disait, Obwohl die Philister sich nous allons dachten, jouer avec cet homme qui ravageait nos vies, qui tuait nos vies tous les jours. dieser Mann, der unsere Leben zerstörte oder ihn bedrohte jeden Tag, werden wir mit ihm jetzt spielen. Dieu ne va pas laisser tes ennemis impunis. Gott wird deine Feinde nicht unbestraft davon kommen Ceux qui lassen. t'ont dominé, il est temps maintenant que toi tu les domines. Diejenigen, die dich unterdrückt haben, jetzt ist die Zeit gekommen, dass du sie Et unterdrückst. la présence de Dieu dans ta vie Und die Gegenwart Gottes in deinem Leben devient le jugement pour tes ennemis. wird zu einem Urteil für deine Feinde. Amen à tous ceux qui te cherchent le problème, tous ceux qui en veulent à ta vie, à vivre des conséquences néfastes. Wird dazu bringen, dass all diejenigen, die dir was Böses tun wollen oder sich wünschen in deinem Leben, dass sie negative Folgen daraus bekommen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Nous allons prier. Wir werden beten. La présence de Dieu amène les conséquences dans le cas de nos ennemis. Die Folgen der Gegenwart Gottes bringt einfach Folgen im Lager der Tu Feinde. vas dire à Dieu, Du willst zu Gott sagen, tandis que nous sommes en fin d'année, jetzt wo wir zu Ende des Jahres kommen, il y a les gens qui ne cherchent pas à fêter avec le poulet, es gibt Leute, die nicht feiern wollen, einfach mit Hühner, mais il y a les gens qui cherchent à fêter avec la chair des hommes. sondern andere wollen wirklich mit dem Fleisch von Menschen Tu vas feiern. prier Du willst beten, que la présence de Dieu dans ta vie
dass die Gegenwart Gottes in deinem Leben commence à juger tout ce qui se lève contre toi. jetzt wirklich all diejenigen verurteilt, die gegen dich aufstehen. Nous sommes en prière. Lass uns beten. Seigneur, je viens prier de gloire. Que ta présence dans ma vie, de gloire, amène, Papa, les conséquences dans les camps de nos ennemis, Seigneur. Afin que ceux qui ne croient pas au Dieu que je sais puissent voir combien tu es puissant, combien tu es capable. Il est temps, Seigneur de gloire, que tous ceux qui se lèvent, Seigneur de gloire, contre moi, Papa, puisse voir ta main puissante dans ma vie et qu'ils puissent subir de gloire. Ce qu'ils ont semé, ils vont récolter cela. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Je vais prier. Ich werde beten. Seigneur, je vais te bénir ce soir. Herr, ich möchte dich heute Abend segnen. Je prie pour quelqu'un. Ich bete für jemanden. C'est vrai que les Philistins, ils avaient pris l'arche sans la permission de ce peuple israélite. Das stimmt, dass die Philister wirklich die Lade genommen hatten, ohne das Erlaubnis des Volk Israel. Alors je viens prier de gloire. Daher bete ich Gott, der Que Herr, toute personne qu'on a volé quelque chose de précieux par les ennemis, dass egal welche Person, die gestohlen wurde von was Kostbaren durch die Feinde, comme les Philistins, ils avaient remis l'arche sans condition. genauso wie die Philister die Lade bedingungslos zurückgegeben hatten, Ils ont arraché ta santé sans condition. haben sie deine Gesundheit bedingungslos mitgenommen, Ils sont venus voler ton travail sans permission. haben sie deine Arbeitsstelle ohne deine Erlaubnis gestohlen, Ils sont venus détruire ton foyer sans permission. haben sie deine Ehre ohne deine Erlaubnis zerstört. Je prie maintenant. Jetzt bete ich, Tout ce qu'ils ont pris de toi all das, was sie von dir mitgenommen soit haben, restauré sans condition. erstatten sie jetzt bedingungslos Dans zurück le nom puissant de Jésus. im mächtigen Namen Jesu. Comme Dagon s'est abaissé devant le Seigneur, Wie Dagon sich vor dem Herrn niedergelegt hat, que le Dieu de ta famille, möge der Gott deiner le Familie, Dieu des traditions, der Gott der de Traditionen, coutumes, der Bräuche, le Dieu des marabouts der Gott der Marabouts, qui enclave ta famille, die deine Familie unterdrückt, soit rabaissé ce soir au nom de Jésus. jetzt niederfällt im Namen Jesu. Que l'Éternel domine dans ta vie et dans ta famille. Möge der Herr in deinem Leben wie auch in deiner Familie wirklich herrschen. Dans le nom puissant de Jésus. Im mächtigen Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Möge der Herr euch segnen. Le mercredi, Am Mittwoch nous serons à un programme de prière. werden wir wirklich ein Programm des Gebets haben. Donc, il y aura le numéro de WhatsApp. Nous allons avoir seulement 20 minutes d'exhortation et tu peux appeler directement avec notre numéro de WhatsApp qui sera affiché pour les sujets de prière, pour qu'on se soutienne dans la prière. Und wir werden nur 20 Minuten für die Predigt haben und danach werdet ihr die Möglichkeit haben, über WhatsApp-Nummer uns anzurufen, damit wir euch unterstützen können mit euren Gebetsanliegen. Que le Seigneur vous bénisse. Der Herr segne euch. Bye bye. Tschüss.